Tula e heroe ke tu bai nos tin mas di e personan personanan eigenlijk ku tin nan skouder hinká bou di e obra aki. Nos ta para ku e direktor musikal ku ta Danny Yanga. Ken mas no konosé Danny Yanga? No ta un deskonosí riba e tereno loke ta trata obranan musikal. Danny, felis anochi. Konta nos bo eksperensia dirigiendo un obra asina grandi. Bon, e ta algu tremendo. Mi por bisa ta manera bo ta mira un yu. El a nase, e ta kai, e ta gatia, anto e ta kuminsá kore manera Jurendi Martina, un di nos orguyonan. Anto asina mi ta sinta pa mira i wak e kresementu di kada un aktor ku ta parti di e obra akinanan. Mi ta sumamente kontentu pa e ta e ta un esfuerso si, e ta un esfuerso hopi grandi pasobra tin bia bo ta yega kas asina kansá paso ya bo tin un elenko di shen persona. Kada kada un di nan ku nan karakter personal, dus bo ta haña bo tin ku keda den e e e e e e ensayo pa tur hende keda trankil, pa konsentrashon keda on. Pero al bai al ora bo wak e ku e totalidat ta ku a kue un avanse kresiendo, anto e ta bai bira algu sumamente bunito pa Kòrsou por gosa di dje. Mi ta mi ta gewoon sumamente agradesido i honrá, sinti mi honrá ku mi por ta parti di e musical aki. Usando bo eksperensia pa loke ta tin nos por bisa Lion King, e ta fásil pa bo por dirigí poko hóben asina ke so ta tin hóben ku tin eksperensia di kanto pero nan ta bisa bo ke no ta mesun kos i bo ta tin nobato. E ta fásil pa bo por manage nan pa bo por haña nan tur riba un liña? Bo sa E ta un challenge pa mi mes tambe. Kòrda ora ku mi a bai Lion King, Miami ku un script ku ta kla kaba. Anto gewoon mi tin ku letterlijk copy paste. Bo a komprendé? Anto den e copy paste ei diesdos aña largu mi a keda mantené esaki. Esaki ta un obra ku bo mester a kuminsá from scratch. Anto bo tin ku bai krea e e e e e situashon. Bo tin ku krea e e historia ku e outor kual ta Mercé Duran a pone riba papel, esei bo tin ku trese na bida. Anto tresiendo esaki na bida, mas ku klaro no ta tur persona ku nos tin ta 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 asina profeshonal ku ta kantantenan di taya, bo komprende? Tin nan ta kanta bon kaba pero awor nos ta hinkando nan den e field di profesionalismo, bo a comprende di awor nos ta ban ban guera. Anto esey ta e challenge, esun di Lion King ta algo set up caba, anto awor aki nos a crea algo, anto e e e parti aki cu nos a crea e ta e ta algo pa ami unico pasobra ta mi ta riba mi pais cu mi cultura, cu mi hendenan, anto manera mi a bisa un bia den entrevista. Dies aña pasá, òf 2014 mi a bini Kòrsou, awor aki mi ta pará na 2024, ku e deseo di kurason pa mi por mira talentonan krese. Anto awor aki mi tin sigur e granito di di simia ku mi a pone einan di kresementu den esun kasi un aña bo por bisa di preparashon, bo por mira ku el a kuminsá saka su flor den kada un talento. Entonces mi ta hopi kontentu. Na Lion King ba yega ba haña un historia, manera bo ta bisa, e tabata un historia ku no ta no bo ta bisa un sprookjesverhaal no ta bisa, pero esaki ta di bo pais i e ta realidat. E diferensia anto pa bo krea e hobennan kon esaki ta bai? Bo sa tin un si mi por a bai bek na antes temporada di katibu si mi por a bai bek mi ta kere lo bo por a Sinti tantu riba bo kueru pero di kurason e e loke e katibunan a biba. Anto esei ta hopi ferfelu paso bo tin ku bai sak'el for di talentonan nobo, bo tin ku saka e e e parti ei den nan pa esei bai brota. Wak e publiko yega mira Tula ta bula kanta un palumpa kontentu no esei ta e kos. Des awor mi tin ku bai Traha asina extra duru pa nan bai den e kern purba sinti na nan manera kiko ta nifiká doló di kueru, kiko ta nifiká doló di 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 ansiedat, angustia, tristesa, bo ta sinti bo no liber, bo ta komprondé? Anto esei ta e parti kaminda ku ami ta bisa nan semper, sinti bo, pa bo sinti bo i drenta den e ròl, imaginá bo. Mi ta hinka bo den un huki, anto nos tur ta kuminsá prepará kla pa bai bringa ku bo, anto bo tin ku defendé bo mes, pero bo no por defendé bo mes. Bo a komprendé? Anto op gegeven moment bo tin ku kuminsá ku e parti aseptashon ku mihó mi no bai bringa, anto mi tin ku aseptá e kos as it is. Bo a komprendé? Anto esei ta un parti ku. E hóbennan aki a a pasa den un skol serka mi pa nan purba na rebibá e sintimentu ei. Anto esei mi ta hopi hopi ferfelu riba nan pa nan ègt keda tin e parti aki hopi visibel pa e públiko ku bini, no esun dilanti so, pero henter World Trade Center por mira i sinti kiko ta pasando ei riba nan. Danny, mi ta laga e camara pa bo invita nos audiencia y tambe pueblo di Kòrsou completo pa e obra aki. Bon, ami ta kere na kada un miembro di prensa, inkluso bosan tambe, ègt masha danki pa yuda nos sigui promove e obra kinanan kual ta bira algu úniko ku Kòrsou ta bai konosé. Mi a pone mi skouder i mi brasa tras di e Outor, kual ta Mercey Doran, huntu ku e tim pa nos bin trese algu sumamente grandi i bunito pa Kòrsou. Mi no por konvensé bo un kos, ami ta bisa, bin purba na wak e orígen di unda nos kada un a sali. Anto no tin nada mas great, si bo ke drecha bo futuro, bo mester sa kiko ta e pasado. Anto e pasado eigenlijk ta e loke Ka pasa ei ku e katibunan a forma nos ku awor aki eigenlijk nos por bati pecho bisa nos ta liber. Dus bin wak kiko a hasi abo liber tantu aña pasá ku e komienso a bai. Danny, tur klase di éksito. Danki. Esei nos a kombersá ku Danny Yanga den e parti di Tula e Heroe.